Ti napalabas, nakaragragsak ti pamilya da Amira ken Karding. Agingga iti maysa nga aldaw, maysa ni Karding kadagiti napagasatan ang mapanagtrabaho iti ballas itaaw para iti kumpanyada. Nakaragragsak ni Karding anang ipadamag kini Amira. Ngem nakla at daytoy, tapampanunuten na ti agbalin nga epekto iti anak da ani Ira. Impalawag ni Karding kadagiti agina. Iti papan ni Karding iti ballas yu tao, nakaladladingit dagiti agina nga Ira ken Amira. Ket ita papagayam, adto iti tuloy iti pakasarita ni taalawas a napauluan. Tarigagay. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. I need your love each moment of my life. The memory shed... Nasakit din akam ko kini dati, Mami. Ira. Day tatipod no, Mami. Nasakit din akam ko kini dati. Tanalipatan na tan. Anak. Uray pa'y kasano ti kinabisi na iti trabaho na. No talaga napatagtakan ko na. Apayasaan nga'y mawawag ka na taging kahita, Mami. No, sumong pati ti awag ta. Kung uray may sala kumamot a reply na kanat ti text takan ko na. Awan, Mami. Anak. Kasanun, nung naglipat na ni Daddy. Anya ti aramidin ta, Mami. Saan? Di kagsaway ti kasta, anak ko. Ipatpatag na ta ni Daddy. Mami. Uston. Ala, di ka nagsakit, anak ko. Usto dahitan. Agpakpakaasyakan ka, Jeff. Ibagam kini Karding awagan na ni Ira. Intun umawagkan ka. Kaya't mo asawen. Saan pa ngayon mawag ka kayo ni Karding aging kaita, Amir? Saan pa agpaspasog mo din ti anak mi kadkuana. Kasta ka di? Kanayon nga agsangsangit ni Ira. May iliw una yun kini Karding. Amira. Uray din akong awagan. No sana amasangot ti umawag kanyak. No day tala ang tirason na. Basta lakit ti umawag kini Ira. Mga simte bagam kumakan ko na, Jeff. Sige, bayam. Tayo bagagkan ko na dita. Diya kung urayan di awag na. Siya ka mismo di umawag kan ko na. Barang sungbatan na ti awag ko. Ha? Sapay na kumaa. Unay matan ni pare Karding. Saanan anapatag kanyak na maawagan na ko. Saan, Jeff? Makaamon na niya man tirason na. Basta awagan na ti anak mi. Masyan kumamot kini Ira. Imbag man ta nakapasyar ka dito'y balay, friend. Oh, apay nakalidliday ka, Amira. Saan mo sakit ang magusto ti sa sarong kargokan ka? Saan nga iti kasta? Maliday anak lamang pampanunot kini Karding. Apay? Kasanumot ngamin, makabulan ng ijabrood. Kamdimat na umawagan kada kami nga agina. Aniya? Uy nga rod. Kanay ngagsangsangit ni Ira. Agpaspasog no dan iti amana. Mas asya na kun iti anak mi. Sobramat daytan. Kasla jak mamati ang maaramid na kada kayo ti kasta. Uray siya nga rod. Makumikom ka no iti trabaho na. Di na kamla mapanunutan nga awagan. Uray a pagbit man lang. Saan na nakapapati dayta? Kaya't asawan dayta, saan kayo ang napatagkan ko, anak?
Wan nga rod, Fred. Uray ni Ira man la kumamot ti mapanunot na. Napatpatag ka di kan kuhan at itrabaho na itsaingam na kami iti anak na. No anyaman ti anya napatag kan kuhan na itay. Sana kami ka di mapanunot nga gina. Kaya't asawan day ta. Pamarang laeng ti amin ipakpakita na kada kayo, pamilya na. Hello, pare Jeff. Oh, agyaman na, ta sinong bata matlang ti awag ko kin ka, pare. Kumusta ka ditan? Nasaya at mat pare. Kas iti sigod, bisyak akanayon iti trabaho. Kapo iti kinabisim, nalipatam sa amat na namin pinsan na giti aginam, pare. Imawag kanyak ni Amira, isong inawagan ka. Kanayon ka nung agsangsangit ni Ira. Makabulan mo ditan, hanggang nalipatam sa amat ng dagiti aginam, pare. Awagan mo tita, pare. Umawag akto enton makawayaak. Sige pare pasensyakan. At dapay ngamin aramidak. Agyamanak iti awag mo. Bye. Apay nga dito igit ti baybay tinangawisam kanyak, Jeff. Nakasaritak ni pare Carding, ang apagbitlaang. Agpayso? Naibagam ka di kan kuha natin, bagakan ka. Wen, ket umawag to kano kada kayo, inton makawaya iti trabaho na. Anya? Unay matan ni pare Carding. Pasensya ka na, Amira. Saan kami ang nakapagbayagan nagsarita? Ado kano ti trabaho na. Ado kano ti aramidan na. Anya? Ay, anyan ni pare Carding. Anyan tinapasamak ken kwa na. Di na kayo man lang malagipan nga awagan. Wanrot, Jeff. Madamag ko man, Amira. Adda ka di saan yung anag kinaawatan? Sakbay anag flight ni Carding. Awan. Apay na sa ludsod mo dayta. Mas daawak lang amin. Apay akas jamatan ni Carding. Kung akmano napatag kayo kan kwa na. Aging gaita. Saan na kayo palang inawagan? Diyak ka mo, Jeff. Ni Carding ti makasungbat iti dayta sa ludsod mo. Saan asyak? Ni Carding la. Girl, I need you. I need your love. Anak, rabiin. Apay adi ka pa'y lamapan iti seled mo. Mami. Pampanunutan man ni Daddy. Anya ka tati aramid na itaan niya, Mami. Malaglagip na tamat nga ta. Akas pananglaglagip ta kinkwana. Anak. Makatuturo nga ta iti nasayaan ni Daddy. Nga uray, saan na taman lang nga naawagan manipod adan ije adayo, Mami. Saan la kuman anap-napan ijay? Saan pala kuman pinalubusan ni Daddy, anya, Mami? Saan pa kuman masaksakitan na gusto ita? Anak, saan ka di pa makaturturog? Rapiin. Masapa ka pa asumrak ije pagadalan nyo inton pikat. Sige, Mami.
Mapana ko niti silid ko. Mapanak maturugan. Hello, pare. Umuna aswil ka po ita. Mabalin ka ding agpaw itakin ka. Kat pakaitad mong tulangan ka da Amira kan Aira. Ha? Agpaw itak itamat laang pare. Kat makaamukan ang mangitad ka dakwada. Ipawit ko. Api asak, pare. Api asan mong ipawit a mismo kadagiti aginam. At ito ka saritaan. Anya ka di talaga ti problemang, pare. Api akas ta kamaten. Pasensyakan pare. Sika lang amin ti talaga ang mapagtalkak ang pagpawitan iti kwarta para kadakwada. Angem kastoy na, pare. Mabalin ka ni, pare Jeep. Sige, sige. Naisot ko lang, pare. Agyaman na. Kan, mabalin ka di amanipot ita. Katsikan ti pagpawitak iti binulan para kadakwada. Sige, pare. Makaamu ka. Anya, pawit ni Karding daytoy ko nam, Jeff. Bueno, Amira. Para kada kayo kanayra. Anya, Jaka mo no. Anya ti may bagak, Amira. Amon pampanunutot matlaeng. No ape akas tuy matan ti aramidan ni Karding kada kayo kan Aira. Jeff. Saan nga ta nga? Nga niya. Eko. Awan. Lipatin mong timbagakin ka. Nga amangan no adda babae ni Karding ichay. Saan ka di? Amom, Jeff. Mapampanunot kumat lang dayta. Ngamin, imposible. Saan ka di? Awan ti may bagak, Amira. Agtalaga kiti asawak, Jeff. Diyak mamati nga agbabae. Nga mapapasol na ka di. Nagpanunot kiti kastoy. May papangan ko, ana. Ada babae na ichay. Jeff, saan to ang mapukaw ti panagdalag ko kini Karding? Nga ura niya ti mapaspasamak. Para kini Aira, Jeff. May iliwakan kan, Daddy. Saan ka kaya mailiw kanya? Aira? Oh. Kung naktupay ka tasika. Ninong Jeff. Ninong. Sangsangit ka anang rakop kayo. At agad di sana nasayatan na pasamakan ka dito eh. At agad din ang bastos kan ka. Sakbay nakita ka. Awan, Ninong. Apay nga rin nagsangsangit ka. Mailiw ako na hingin ni Daddy. Anit na pasamak. Apay analipatan na kami mata ni Daddy. Akwa. Aira. Sana po no dahil tapang pananutam. Ipatpatagda kayo ni Daddy. Makumikom lang ata siguro iti trabaho na. Saan, Ninong? Awan patigmagi ni Daddy.
Itatikin na po, no? Amen. Nagsakit kinakam ko. Apay anaaramid ni Daddy katakamiti kastoy. Ira. Anyat basol mikin ni Mami. Anyat basol mikin ko ananinong. Girl, I need you. I need your love. Siya kung ti agpakpakaasikan ka, pare Karding. Awagam ko mamat ni Ira. Mailiw unayan kan ka. Nasaysaya atan ti kastoy ajak awagan dagiti aginak, pare Jeff. Apay, Nakarkaro lang ang mailiw da kanyak no awaga kita. Isumat lang ajak nakauawag kadakwada itilasod iti mano abulanan akaadak ditoy. Karding, Maiho awan dan tumatlang ti iliw da kanyak. Uray kita ang pare. apay anak ko nam ti kasta. Adda ka di ba ibagam? No awan. Nakasaritak ni Ira. Ha? Nagrana kami itay ija igid ti baybay. Agsangsangit iti ilim na ken ka. Karding, nakakaasi ti anak mo. Mas asyanak ken kwa na. Iso nga inawagan ka. Apay, saan ka kadya mailiw? Wenno maasyang ken kwa na. Kas itinakon-akon. May iyaw awan dan tumatlaang dayta nga iliw da kanyak. Pare Jeff. Maikawa dala ita. Tanabit pa iti kaadak dito'y adayo. Anya ka diti mapaspasamak ken kan. Saan ka matasigo da kasta? Apay akasta ka maten kadagiti aginam. Hello? Hello, pare Karding. Oh. Inedep ng ti telepono. Kas pagawatak. Igaggagara ni pare Karding ti saan na ayaawag kadagiti akin. Gem apay. Anya arason. Jak maaw-awatan ni pare Karding. Kumusta ka ditayan mon, Karding? Anya ka din tinapasamakan ka. Mamati ako may tinaiba ka ti anak ta, nalipatan na kami. Agpapawit ka matitikwarta para kada kami. Kaya't naroon sa una pampanunutan da kami matlaang. Saan ka ti? Anya man di makagapo, no apay anaaramid mo kada kami ti kastoy. No siyak maawatag. Ngam kasanon ti anak ta. Maawatan ka, tagas-awa ta. Ngam sapay lang ko ba? Nadumtang ti ka dito ang mapanunod mo ti anak ta. Masyan ka kumamot kan kuana. Uray malipatan na kun. Basta lang di saan mo aliplipatan nga ta anak ta. Ganda niya ay tibiyag ta kasagasawa. Ayayatan ka. Karne.
Oh, Amira, kumusta kayo ni anak mo? Kaya't ka di asawan di tapan nagsinaay mo. Naliday kayo? Friend. Basta, di mo baybay-an ti anak mo, ha? Ipakitam ka ni Karding asaan mo binaybay-an ti anak yo. Kabayatan ti kaadda na iti balasiw taaw. Nasingpat ni Karding. Pagodan nga asawa kan ama. Iso asaan tayo nga mo no anya tipod no ama kagapo. No apay asaan mo nga mauawag kada kayo manipod na panijay. Iso di mo baybayan amaya dayo tirignat ni Ira iti amana. Palagi pa makanayon. Gapo iti dayta agkararag ka. Panunot tumlaangan amay salang apan nubok ti amin. Dayta lang ti mabalin mga ramidan. Agkararag ka. Ninong Jeff, Oh, Ira. Kumusta kayon ka ni Mamin? nasayaat mat. Umay kayo, sumrag kayo ninong. Nagyamanak. Agtuwaw kayo ninong. Agyamanak manan. Oh, Jeff, nakapasyar ka man? Uwan nga rog ninong. Imbag man, nakapasyar ka dito'y balay. Da kayo nga gina. Apay akas tati salud sa kanya kagpadpada. Di ka maragsakan iti isasarungkar ko kada kayo? Ninong mat, nagpasunod la adagos kada kami. Maragsakan kami. Apay kitin asaan? Saan ka di, mami? Ay, uwan mat ngamin, Jeff. Punuti ko na ni Ira. Maragsakan kami iti sa sarungkar mo kada kami. Si Kam. Angaw ko lang, Met. Di ka lang maangawin. Oh, agpalas kayo kat din. Apay, sa dino ti papanantayo ninong Jeff? Mangan tayo iti restaurant. Sa dino ang restaurant? Da kayo man, no. Anya ti kayo papanan tayo. Oras sa dino. Okay lang kanyak. Di kay agdanag. Siyak ti maka mo nga aggastos iti panganan tayo. Anya? Wow! Iso, lab na lab ka kat ninong. Gwapo ka lang arudan. Nasingpot ka pa eh. Kang runan iti amin, saan ka naimot? Anya? Sa dino ti papanantayo ninong Jeff? Mangan tayo iti ruwar. Sa dino ang restaurant? Da kayo man, no. Sa dino ti kaya papanan tayo. Oras sa dino. Okay lang kanyak. Di kay agdanag. Tasyak ti makaamong aggastos. Wow! Iso alab na lab kakat ninong. Gwapo ka lang arudan. Nasingpot ka pa eh. Kang runaan ti amin, saan ka naimot? O anya, agkakatawa tayo latan? Saan kayo nagpeles? Anya? Ay, saan mabalin akas to'y kamilatan aninong? Dok kayo mat. Wan nga rod. Ay, nasi ka talaga, Jeff. Nalang aruden, inkagpeles ang taurayan kayo. Uwan ninong. Agyaman na ka, Jeff. Nakaragragsak ni Ira ita nga aldaw. Gapukan ka. Awan ang yaman na si Kamat. Oh, Jeff. api akalata nagliday kamat yan. Malagip ko ngamin ni Karting. Update agpanunot ka manan. Kumusta nga tan ni Kartingan niya, Jeff? Amira, Saan nga ta mailiw kada kami iti anak na? Tanglo na kini Ira. inasaya ata. Nagpakada ako. Napanan na ariti silad na. Takayat na kanon tagina na. Pagpakada ako na, tapno makainanakamit yan. Jeff, Di ka nagpampanunot.
Dahil ati kang runa na panunutem. Tinapateg, at dati anak mo iti denam, Amira. Saan mo abaybayan? Kaurean niya pa iti mapaspasamak. Mami. Ira, anak. Apay nga agat-arak ka matan. Pasensya ka na, Mami. Ay, Diyos ko, nabartag ka anak ko. Umay ka. Tulungan ka mapaniti sa len mo. Umay ka. Agyaman ako, Mami. Apay naginom ka iti arak. Yak ko man kaya't agawitin ka't, Mami. Anya. Umay ka. Aday ta, ipaida ka pala iti kamam. Tamang isagana iti pagsukatam anak. Agyaman ka, Mami. Nakasingsingpot ka. Saan akas kinit, Daddy? Nabartag ka anak. Sino ti ka duman nagginom iti arak ka? Imbag man tanayawin mo pa iti bagim dito'y palay. Ni Daddy tibagpagak, Mami. Ni Daddy. Saan mo pang panunutan ni Daddy? Mabitlang ata. Sana mapalinadyak panunutan ni Daddy, Mami. Daddy nga ron. Panunot ken ko, ana. Hindi nagpagpampanunutan ni Daddy. Anak, mabalin ka di. Saan ka di kagbay sa timbagak, Mami? Nagsakit tinakam ko at talaga kinkwana. Anak ko. Awan nagitin ka rin na kanyag. Sagbayan na ba nagtrabaho hindi abroad? Nagsakit na talaga tinakam ko kinkwana, Mami. Gusto na Sana may kati sakit tinakam ko kini Daddy. Ngaurihan niya di anamida. Gusto anak ko. Gusto. Kaya't ko agamitan ni Daddy. Kaya't ko magsarita kami. Tapno maikat di sakit tinakam ko kankwana. Agamit ka, Daddy. Agamit ka. Agyaman na kay may kaatagos. Apaman nga inawargan ka, Jeff. Apay, anyat na pasamak ni Ira. Sangit a sangit ita. Higa po iti sakit tinakam na kinitatang na. Anya, kat sa dinutiyan nan. Ada iti silid na. Tinanawak itay ka nakaturugan. Naiturong na ti panagsangsangit na itay, Jeff. Kasta ka di. Imayak dito'y sala sa paman na naiturog na. Nagkakaasi ti anak ko. Di man na panunutan mo't ni Karding. Basong da ito ni Karding. Apay nga minadi naman laawagan ni Ira. Anyat makagapo. Dahil ang harap pagsidaawak, Ira. Anyat ti makagapo. Girl, I need you. I need your love. Inawagan ka takayat ko amaamuan dahi ta abanag pare Karding. Anya.
Tayo tipod no. Gapo iti sakit tinakam ni Ira. Iso nagsangsangit latan. Jeff, Madanagan ni Amira. Iso nga inawagan ka. Ket na pa nakadagos di balayo di rabi. pare, Nakakaasitilangan ni Ira ay dinakitak. Bayat ti panaturog na. Nadlaw ko. Ang nagdakkel ti kimutnungan nan. anya, Iso nga agpanunot ka kumapari Karding. Awagam ni Ira. No talaga matlaang nga adda patagnakin ka. ha, Ang mga no agbalaw kantulaangan. Naladaw ton ti amin. pare Jeff, Pare. Awan ti umo na ababawi. Tandaanam dayta. Nagsakit ti ulo. Sino ti umawawak? Ni Daddy? Umawawak iti messenger? Hello, Daddy? hello anak. Kumusta ka? Daddy! I'm sorry, anak. Sorry talaga. Pasensya ka na. Daddy! Pakawanan na ko, ma. I miss you so much, anak. Daddy! Saan nagkadi akailiw? I miss you too, Daddy. I miss you so much. Tinawagan ka. Kamailiwag unayan ka na kayo kini Mami. Umawag at tumanangkin ka. Inton rabi. Pagilyan tayo ha, anak. Ha? Pasensya ka. Damadama pa ilang amin ti trabaho. Diyak makapagbayag. Di makisaritakin ka ita. Daddy. Oh, sige ha. Umawag at tumanan, anak ko. Bye. Bye, Daddy. I love you. I love you so much, Daddy. Diyak mas baalan ti kinaragsak ko iti awag ni Daddy, Mami. Anak, ay nagyam na Diyos ko. Mami, pasensya kayon kanyak idirabi ha. Ira, Sorry, Mami. Sorry talaga. okay lang anak. Basta, saan mo rin ulitin ay Chaya? Uwan, Mami. Ay na, pinagdandahan nagnak-anak ko. Pasensya kayon. Sorry, Mami. Anak ko, Nakaragragsakak itan. Taimawagan ni Daddy iti cellphone, Mami. maragsakan na ka makakit-kita ka. Ay, yaman ng Diyos ko. Pinatgamat lang nagiti kararag ko. Ay, may kaman kiti, anak. I love you, anak. Ay, nasayat no kasta ngay maugmatlangan ni Karding. Wan nga rod, nakapagsarita damatlangan nga agama. Ah? Agama? Kahit mo sawon, iso dalaan ti nagsarita? Kat na kayo nga agasawa. Saan kami nakapagsarita? Ang okay lang, tinapatag kanya. Kat nakapagsarita dagiti agamak.
Nakaragragsak ti anak ko. Iso, naragsakak mo tin. Ay, Amira, abnormal kan sa. Saan nagsakit dinakam mo? Saan ka nagpanunot? Iti saan anasayaat nga ang mga nodar aramidin ti asawam? Adakas? Ay, abnormal kan, Amira. Agyaman unay kan ka ha, Jeff. Diya ka mo ti aramidak, naawan ka ng tulong kanyak. Nakapagsarita mo't laangan dagiti agamak gapukan ka. Awan na nyaman na, Amira. What our friends are for, kunada nga rod. Oh, nakaisim kala itay. Ita, nakamisuot ka matin. Apay, ada ka di problema? Ha? Pampanunutom ni Carding? Nakapagsarita kayo kadimat laeng? Saan? Di bale, di napatag kanya kat nakapagsarita ng agama. Anya? Awan parikot kanya, Jeff. Naragsak ako no naragsak ti anak ko. Siya konti kararagsakan para kadakuat ha, Jeff. I love you, Mommy. I love you so much. I love you too, anak. Aday tan di taksi, anak ko. Taksi! Mapaan ako na, Mommy. I love you, Mommy. I love you so much. I love you too, anak ko. Aganad ka, ha? Uwan, Mommy. Bye. I love you. Ay, napanan ti taksi. Nagluganan ti anak ko. Agsumli akmatan ti tapalay. Agyaman ak Diyos ko. Nagsublimot laang ang tigaganay kayan kan kinaragsak ti anak ko. Girl, I need you. I need your love. Hello? Sino da ito eh? Wan, siyak nga rod. Wan, sir. Apay ka di, sir? Wan, sir. Siyak ti ina ni Ira. Saan? Saan na po no dayta? Wan, umayak dito ospital itamat lang. Diyos ko, tulungan ko mati anak ko. Di mo ko mapaypayan. Iway palubos nga dataka sa mapasama kiti anak ko, Apo. Saan ko mag-asim. Naglaki ti kabaalan na mapakaw kanyak ti anak ko. Nyak kabaalan, Diyos ko. Amira? Jeff, ni Ira. Ni Ira. Jack na awatan timbagam kanya kita imawag ka. Tinawatak. Timbagam man ito yung hospital, ti pang surutakin ka. Saan mat kami kagsusurot na ibagbagam? Apay, ayan ni Ira. Anyat na pasamakin ko na. Aday ti emergency room. Saan da ka pinastrak tagi ti doktor nga uri ang pagpakaasi ang kadakwata. Nadisgrasya tinagluganan ni Ira at agsigay di sumrekoman ay di pagkataalan ta, Jeff. Anya?
Amira? Leslie, agyaman nagtanaka ka umay ka dito ospital. Ni Ira, na-aksidente. Anya? Ne. Adari mo ra doktor iti operating room. Oh, da kayo ka diti pamilya, di pasyente nga ada iti operating room. Doktor, check ti inana. Kamusta ti anak ko? Di kayo makmaklaan. Gam 50-50 ti pasyente. Di tayo mo. Ngam obserbaran tayo iti 24 oras. Anya? Anya? Diyos ko. Saan? Amira! Nasayahan ti kasasaad ni Ira, Amira. Agyaman at Diyos ko. Di mo binaybayan ti anak ko. Amira. Pasod tayo ito ni Karting. Juan Jeff, basod ni Karting no dadaka sa napasamak iti anak me. Basod na ti amin. Pangasim, saan mo kumabaybayan dagiti aginak, pare Jeff? Agpakpakaasakin ka, pare. Uwan, pare. Uwan. Agyamanak. Bye. Asino ti kinasarita may ti cellphone? Ni pare Jeff, naaksidente ka no ti anak ko. Kasta. Okay. Patulo dami da iti kwarta. Ha? Agsukat ka. Mapantay di opisina. Sigod mo't. Burean niya ngal daw. Iti opisina. Agtrabaho ka. Di mo ibagang agkad-kad ka. Amanda. Laglagi pa. Siyak ti supervisor ti opisina pagtrabahoam. Iso nga amin nga ipatrabaho ka aramidam. Nga oray saan nga oras ti panagtrabaho. Agtrabaho ka. Tamasuswildon ka mat. At dalata sweltom kada oras sa panagtrabaho. Sana masayang tunggal oras sa panagtrabaho. Saan ka di Karting? Amanda. Nagasat ka. Dito ikan pag nadaanak kagnaad. Libre ka iti amin. Bastante ti kwarta akasapulam. Manipod pag naedan aging kat traon. Awan maksay iti sweltom. Maipawit mo amin iti pamilyam iti binulan. Oh, papay. Di mo ibagasan ka na naragsak iti denak. Ay ayatan ka, Karting. Nasulisugak, pare Jeff. Anya ti kayat mo asawan, pare? Ni Amanda. Ti maysa ka dagiti stockholder ken akin kukwa iti kumpanya a pagtabtrabahuan dito Pilipinas. Ken pagtabtrabahuak dito ay balasiw tao. Nasulisugak ken kwa na. Ket kadindin nak ita ditoy, pare. Anya? Dahil tatipod no. Nagkuyog kami kini Amanda a nag-flight iti umay ko ditoy. Adda-adagos na pasama kada kami. Iso nagdin na kami. Nasulisugak, pare Jeff. Anya ti kayat mo asawan, pare? Ni Amanda. Ti maysa ka dagiti stockholder ken akin kukwa iti kumpanya a pagtabtrabahuan dito Pilipinas. Ken pagtabtrabahuak dito ay balasiw tao. Nasulisugak ken kwa na. Ket
Kadindin ita ditoy, pare. Anya. Dahil tatipod no. Nagkuyog kami kini Amanda ang nag-flight iti umay ko ditoy. Adda-adagos na pasama kada kami. Iso nagdin na kami. Pare Carding. Banbantayan na amin agaraw ko. Agtrabaho ak oray aldaw, ti panaginanak. Ng madasweldok. Naimon ni Amanda. Katidakas. Pagimunan na dagiti aginak. Imbaganan. Sipod pay. Ajak mabalin nga awagan dagiti aginak. Taagimon kadakwada. Isu asik ka tinapanunot ko idi apamuspusan. Tapno maipaw itak ida iti kwarta. Pare Carding. Ipatpatag ko dagiti aginak. Ngam nakabasulak kadakwada. Pare Jeff. Amom itan ti makagapo. Kat sapay la kumata maawatan nak, pare. Sayang tinapod na panagayat ni Amira kini Carding. Ngam. Adan gundawe nga ayatan nak ni Amira. Sigurado. Pagbabawian na ani Carding ti inayat na kadakmiado. Nangruna numaamuan na ti panangloko kan kuana ni Carding. Aramidak ti amin. Ayatan naklang ni Amira. Akas panagayat ko kan kuana. Oh, Amira. Apeng agsangsangit ka. Malaglagip mo ka di manan ni Carding. Jeff. Amam. Nasaysayat siguro. Nulipatan mo ni Carding. Anya. Saan ka napatagkan kuhanan? Iso nasaysayat alipatan lang. Apay akas tamatan ti bagbagam, Jeff. Agpaysumat saan ka di? When? Agpaw-paw iti kwarta. Ngam napatpatagad iti kwarta. Ngam ti panangipatag na kada kayong agina. Ti pagsayaatan yung nga agina ti panunutem. Oh. Saan kang nagdanag? Saan kayo abaybay ang agina? Anya ti kayat mo asawan. Aklonek. Ay ayatan kapila nga aging gaita. Napatag kayo kanyang nga agina. Ay ayatan ka unay-unay. Amira. Jeff. I miss you, Daddy. I miss you too, anak. Asino day ta kasarsaritam iti cellphone, Ira? Ni Daddy, Mami. Daddy, adda dito ni Mami. Tumawag ak tumanan inton maminsan, anak ko. Ala, kastapay. Bye. Bye, Daddy. Onya, kumusta ka nun, tiya, ma'am? Apagbiit kami laan nakapagsarita kini Daddy, Mami. Ni Daddy mo't ngamin. Kanayon nga agap-apuran umawag kanya. Mas tawag Itilas o diti makalawas. At damot aldaw nga awan trabaho na. Imposible nga awan. Makaawag mo titinapaot no kayat na. Wano. Uno.
nga, mami. Apay, di mo ituloy ti kayat mga ibaga, mami. Wano dan sa bali a pamilya na ijaprot. Mami, Saan nga ta, kasta, anak? Dahita ti atap ko. Insukat na tan iti sa bali ti amam. mami, Agpawpawit langan iti kwarta. Kasma ko na a pamilya na. Agpaiso, ititid na ti pagrebangan na kadata. No panunutan nga gusto. Agpatinggalaangan dita ti kinapatagtakan kwa na. Gaputad dan sa bali a pamilya na itchay. Asaan laang adata, anak ko. Girl, I need you. I need your love. Paesan ang mabalin nga awagak ita ni Ira. Adda na patek nga ramidam. Saan ka deta umawag-awag iti Pilipinas? Importante mo't kanyak ti awag Ti anak ko ti awagak. Awan bibiyang ko. Ala, agtrabaho ka kitin. Manipod ka adakon dito Ni Amandalatan ti masursurot. Awan panawon ko nga awagan uray kini Ira man laang. Trabaho. Kasukat ti dakkel a sweldo. Uray saan nga aldaw ti panagtrabaho. Agtrabaho aklat ta. Di bale, ipawpawit ko amin asweldo kada Amira ken Ira. Dakkel ti maipawpawit ko iti binulan. Apag isunto amalpas ti kontratak dito Nakaurnong ton ni Amira into nagawidak. chocolate and flowers. Para kada kayo ni Mami. Onya. Magusto mo kadimot lang, Ira? Siyempre. Basta sagot mo, Ninong. Ira, mabalin ka di apanawan na kami pailang kinininong mo at chef. Ada na pati kapag saritaan ni anak. Okay, Mami. Panawan kayo pa'y kini Mami dito yung salas, ha, Ninong. Mapanak pa ijay silid ko. Mami, mapanak nga rin ijay silid ko. Wan Okay, anak. Ira. Ita. Anya di ko naman napatagapagsalitahan ta, Amira. Mabalin ka di, chef. Saan amasansan ti umay mo diti balay? Apay. Diyak kaya ti masansan nga isasarungkar mo kada kaming agina. Diyak magustuhan. Anya. Dagiti daloyan ti saksi iti ayan ayat mi kinikarting. Ito'y igit ti baypay tinangaklunak iti panagayat na. Dito'y igit ti baybay iti nangibagakan kwa na iti amasiko kakon. Nakaragragsak kami. Nanguro na iti simangbay ni Ira iti biyag ning agasawa. Kunak na awan pating gana da iti akinaragsak. Anya tinapasama.
Apay at sak matan marik na ti panagayat kanyak ni Kardi. Apay at sak matan marik nga dayat kanyak ti asawa ka. Ada ka tinagpasulak. Apay nagbanag matan akas tayo ti amin. Diyos ko. Lawlawagam ko matipanunod ko. Di mo ko maitulog ang masulisugak iti ayat kanyak ti sabali alalaki. Napatag kanyak ti pamilya. Diyos ko. Di kagdanag pare Karding. Siyak ti makaammo kadagiti aginam. Pare, Di kagdanag. Jak baybayan ni Ira kanamira. agyaman akin ka, pare Jeff. Agtalagakin ka. Ala, kastapay nga rod. Bye. Bye pare. Kas kala kasisingpatan nga asawa ka naman. Ngam nagbidot ka iti dayta, Karding. No ammo dala ko mati kinapod no. Rabiin, maturog tan. Umuna kalatan. Yak pala makaturog. Agpampanunot ka man nga tan. Sige, dita ka man lahangan. Awan panahon ko nga awagan ti pamilya kiji Pilipinas. Gapukin ka, Amanda. Naaramid ko ti amin. Gapukin ka. Girl, I need you. I need your love. Nakayayat abuy-buyan na kiti daloyan na nyamir. Wan nga rat. Dito igit ti baybay. Iso ti panahing pagka. Ayayatan ka. No, malagip mo pa eh. Kat dito'y matlang igit ti baybay tinampaayan kanya. Saan ka di? Jeff. Nakaraglag sa ka kiti nakapagpudnuwakan ka. No kasano ti kinaragsak ko idi. Isumot ti kinaliday ko. Idi pinaay mo ti ayat ko kan ka. Sorry. Gamo kailang maawatak no api-api na ay nakidi. Ngemkas na konakkan ka. Gaputan ni Karding ti inayat mo. Ngam, ay ayatam ka di pelang aging gaita. Ha? Di Karding ti kahit ko asawan. Ay ayatam ka di pelang aging gaita. Siyempre, asawak ni Karding. Anyakan sa Jeff. Wen, amok data. No ay ayatam pelang ako nang ti salodsod ko ita. Ket no ay ayatan nakapela ni Karding. Jeff? Kanayon mo kung maalaglagi pa na mira. Adaak lang di tayo para ken ka. Anya? Adaak lang nga kanayon iti sibay mo. Para kada kayong agina.
Saan kayo abaybayan? Agadal ka na imbag, Ira anak. Uwan, Daddy. Di mo baybay ang tabagin. Aganad ka kumaa ka na yun. Uwan, Daddy. Asino dita kasarsaritam, Karding? Sige nga, Rodan. Awagan kan tumanan. Bye. Bye, Daddy. Naayra day jay. Ti anak ko. Laglagi pam, Karding. Uwan, maklon ko. Asan asyak, tinayat mo. Nga may papay ko amin kan ti kasapulan ti pamilyam. Maagak siguro. Kaput agayatak pailangan ka, idinto taaddan asawa kan anak mo. Ngam kayat kong ibagakan ka na ito eh. Damo pailapan nakakitak kan ka iti. Idi imat-matunan ti kapsat ko tinigos may di pagkabtrabahwam medya Pilipinas. Agayatakon kan ka. Day tatiga po na. Ngayon pa mas pusak, di pa nakaidistingam dito eh. Tap na makapagkaduata. Gat, sana ka nagbabawi. Kaputan natulog ka di trabaho. Sana ka nagbitot. Anangalakan ka dito eh. Katinarami ko ti amin para kan ka, Karding. Isaasan na kumamat ang pasakitan. Ay, ayatan ka. Amanda. Dahil ta kumatilaglagi pa, Karding. Sumagmamanulaan nga na bulan. Kat malpasan ti kontrata ni Daddy adwa atawon iti abroad niya, Mami. Ha? Dahito timbagan ni Daddy kanyak, Mami. Wala na ka. Kasta nga ron. Agawin to ni Daddy, Mami. Huh? Nakaragrag sakak. Sumangpot tumatlaan ni Daddy. Allah! Apay anak sinaay kamot ni tinakaununag, Mami. Ha? Awan. Awan, anak. Ala, mapantakit ti maturogan. Masapa ka pa nga garing untun bigan. Tamasapa ti klasem. Uwan, Mami. Namin anon ngayon bagakan kaalik-likam ti umawag di Pilipinas. Karding. Amanda. Ititid ko amin nakasapulam. Anya pa'y lang ay ti kurang. Anya pa'y ti birukam. Kanas ka nakasaritam pa'y laida. Sana mabalin aliklikak akasarita ti anak ko. Anya. Pues, nalakalat solusyon dayta. Anya ti kahit mo asawan iti dayta. Amanda. Agbili ka. Ti amin nga ipapaay, kan maipaay ko pa'y kan ka, wano, agsinatan. Mabalin mo nga awagan ti anak mo, anyaman nga oras. Amanda. Siya konti mako na nga asawam. Siya ti pilyam, uno ti pamilya, medya Pilipinas. Mangedeng ka. Siya kanti kwarta nga ipapaay ko kan ka para iti anak mo. Sige. Agpili ka kada kami, Karding. Girl, I need you. I need your love.